Yo voy contigo cuando sales de tu casa. No temas ni te angusties, porque mi presencia te rodea. Yo camino delante de ti, abriendo puertas y quitando obstáculos. Aparto todo peligro Visible e invisible, y coloco mi paz en tu corazón. Yo guardo tu salida y también preparo tu regreso. Cuido tu mente, protejo tu vida y fortalezco tu espíritu. Cuando el camino parezca difícil, yo te daré calma. Cuando sientas incertidumbre, yo te daré seguridad. Porque ningún lugar al que vayas estará fuera de mi cuidado. Yo envío mis ángeles para acompañarte, para protegerte en cada trayecto, en cada decisión y en cada momento del día. Yo bendigo el vehículo en el que viajas, bendigo los caminos que recorres, bendigo las personas que encontrarás y declaro que todo lo que hagas será guiado por mi sabiduría. Si sientes miedo, recuerda que yo soy tu refugio. Si sientes cansancio,